Ng'eo bune Eki ngeiseti goisana nonya nobodigwa na inche bang'enche ake roho baito. Ase oyo nere obe edistrict yane aria akambutia ase buna riria kwarwete okambatisa okombatisa gwoka tonsugetie ang'e ake rende emeremo eye ense ekero ekoera toke nimbwate egento nainche buna gokora ase obosio bw'ekanisa. Montiga mono baito mbuya kamore abwo, na inche rora ase mokombeka. Keini. Bono namang'ana aya ense oka mogocha gontigera basita one baito. Mbuya mono. Eh, abasita bane igo no mbuya torochi rende babere babere igo bono nko ekero omonto buna anyore ganto iga airanere ekabana gotosaberania. Abanto baminto gokonyora ribaga gogotenena gokwana naye manya egento ogokwana. Eh, bono tiga aye, nyeng'orore, nyeng'emente, erio buna kong'a echarenchi omorisia, abamorigwete barigirie ebitabo bia revision, bono goika naye origie chibuti chi'okogoria. Mong'are tari araire, na Joyce nere tamobwateti. Bono oyo rende ogotenena ogotera naende nyamesancho, emesancho naende ng'ai bono nyaboga bagocha koreta aria. Abanto baminto kamogotenena gokwana, inwe ango bono egento mwaboria ng'a akanyoro aka kare ikomi na ibere, efisi etigarete, naki togokora ere omwana oria akore asome buya? Bono buna aiga ekero nkorigereria aiga, omwana ominto Danstan Omari ogokwana egesongo mpaka nonya ne chitibi chiarigia chikire. Egento eke buna tore aiga, nkorora tore kera omonto ore gati ogokobekera abwo ase esimi yao, Chintigari okore omwana oria akore esukuru. Erieta eri kana narinde oche omwana bweka omomoima omoisia orokire aa erieta eri kana ria iso. Naende ninche togocha gotenena aiga ng'a omwana nasereti korende bono ng'ina ataiyo, kiosi bono egari inche amokorete. Chingi chilifu isano inche ngokobekera ande abwo, matwenere eki akonyora nere arute abwo, okong'a egeti gento akoruta egetigari, kora tata Nyasae ane gogosesenia. Kei. Na omwana oyo okorokwa Elikana, momotigere naende chisitima akona-gokunania, chimaisa komosoa ebiara, chisima roche nchibwati masikani. Nyasae nanche endugu ense embe ekamosogotera. Mwana oria mobwate okoboko, ense yonsi enakobatogi, endugu eria eragendie oboraai. Intwe aba bono ntobwati mang'ana ande ng'a nyamesancho, inki togokora nyamesancho na abanto bono ne chikanisa tore? Bono ababasita abakorangerigwa batenene nyuma ya itaha naende ng'a naende tochie koirana tiri gochia, bono omotwe torochie. Kein. Mang'ana ayio gwakwana onde osabe Nyasae kabisa otugame ense, koranyore nonya omorisia oo ang'e abwo ekanisa eye nagokuna okoboko, kwaberwe naye osoe inse Nyasae. Kai, abana baria buna twacha, intwe namasabu oka twabaretera aa. Nyasae abaseseni baba, na inwe nko Nyasae nkobaigorera are enchera. Esisa abatigerete, esi mwaikire, naende mogasoa enka engiya. Mwakanderania kaa oria ominyogete emiaka agachioka mia na gento, bono naende amang'ana agocha gosoa bwoye? Monto ochogete omochie agakora. Chintakana abanto abwo nabang'o? Oyo okoira ekiara gochia aria eyio nendorero ya ng'akuna. Imagine igo tindanyora nonya nobotikoni bono ginkomanya ebibungo manye buna ng'aki nkweresa. Bono abapastor buna bare magega aiga. Naende egento bamonyereire omorisia rende ng'a abasitaka bare magega yaito, egopi okobeka nse rende igo neyio nenyomba y'Omonene. Abasita baito rende kabacha bakona gotoa ring'ana rende nkorora ekero togochia ande onsi, omomura oyo ominto oyo omogaka ora tana komocha koa nonya nomofata nere amafuta akoiranera. Na intwe abasita baito naintwe ntokora abarini egari? Ee. Elifu eyemo ibere korwa ase omosike ominto, iga eyemo yane, na eyemo y'omosike Matuere, nere okong'ete otagete korigia chibuti rinagu ritari gosoa, abamura kabakona koria baisi mbamoikera, elifu yaye na elifu yane ibere. Omobasito mbuya naye kore korwa bono aria, naye ibere. Egento gioka inwe mokona gotosabera, oboraai bw'ense eye mboeta, obonda bwa igoro ntoboroo. Naende Omonene ana gotokuna ebikoba biaito, aya togokwana abe amang'ana y'ekeene. Naende buna mokong'a egasi eye y'obotikoni buna ndoche ase ndochi gochia iga ababasita bane, egasi eye buna mokonyeng'a buna ndoche so buna nyeigwete, nonya ne chikwaya chirandore ekieni buya. Nonya nigo nabo moranyore inche ngocha kobaa amabaga keini. Nyasae gancha tokanyora oborai obo bw'obochumbe twarigirie amatuko botugekere. Omwana oria ominto ase chimbu buna achete iga, inche nari ndoche twacha akabaraka buya. Egento gioka mogocha komonyoria econtract eria twa twae egasi eye, etwacha buya, konya Nyasae ore igoro nyaki ore omonto ore gotaka gocha ororo, iga akorengereria, oyetige otebe ng'a tiga nche ng'ende mambia. Ase eng'encho epikipiki yokorina egokobuna omogongo, bono yachete koba. Inche naende aire ore akamoromo buya omoe econtract eria tegenda na egento gonsi, abeke buya egento eke bono iga gegocha gocha aiga ase erikana akamanyete aye ense eye ebe buya. Omonene bw'obuya obonge abasesenie, katogochaka ewikendi obuya bwaye botoisane, ekanisa rende naende tinacha aiga naende ngacha gosira enyomba eria ya pastor. Egasi y'Omonene ero togocha tona goita mpaka ekero Nyasae aratorangerie korwa obosio bw'ense eye. Na inche kana gonsaberania aria rende rogoro gaki ase etaoni aria esinde, na nonya bono natangerani bobe, na ogwancha kw'Omonene iga ngacha goeta iga rioka. Mwana bw'omotaka na inche ngacha goikera konya natangeraniri bobe. Naende inche ki nanyigwete mokona goteba naki oisia orarire, ya Dani ominto na inche iga nachia koirana karia iga, omong'ina one iga tokona gokwana, rioka nse, bono na inche iga mbwate egechuchu ege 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 egeswa, konya na obotwani nabwate bobere, katarakora rituko iga na inche choice nyomba are. Kei, igo bono onde bobe, obotwani bobere na agaswa akamo kanateranirie erongori ngotiga nde esirichire bobe. Otugekere. Omwana oria ominto ase chimbu buna achete iga, inche nari ndoche twacha akabaraka buya. Egento gioka mogocha komonyoria econtract eria twa twae egasi eye, etwacha buya, konya Nyasae ore igoro nyaki ore omonto ore gotaka gocha ororo, iga akorengereria, oyetige otebe ng'a tiga nche ng'ende mambia. Ase eng'encho epikipiki yokorina egokobuna omogongo. Bono yachete koba. Inche naende aire ore akamoromo buya omoe econtract eria tegenda na egento gonsi, abeke buya egento eke bono iga gegocha gocha aiga ase erikana akamanyete aye ense eye ebe buya. Omonene bw'obuya obonge abasesenie, katogochaka ewikendi obuya bwaye botoisane, ekanisa rende naende tinacha aiga naende ngacha gosira enyomba eria ya pastor. Egasi y'Omonene ero togocha tona goita mpaka ekero Nyasae aratorangerie korwa obosio bw'ense eye. Na inche kana gonsaberania aria rende rogoro gaki ase etaoni aria esinde, na nonya bono natangerani bobe, na ogwancha kw'Omonene iga ngacha goeta iga rioka. Mwana bw'omotaka na inche ngacha goikera konya natangeraniri bobe.